Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа амш актәи азбжазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар Реизара адепутатцәеи еиԥылараны иҟан, аха шьыжьнаҵы адепутатцәа рахьтә аӡәы акоронавирус ихьит ҳәа иҟаз ажәабжь иахҟьаны аиԥылара ахыган. Акоронавирус рымоу ирымаму аилкааразы аҳақьымцәа рбригада Аԥсны Жәлар Реизара аппарат зегьы атестқәа рзыҟарҵеит. Атестқәа рҭак ҟалоит 6 сааҭк рыҩныҵҟала. Урҭ рылҵшәақәа азгәаҭаны, Жәлар Реизара ахыбра аҩныҵҟа адезинфекциа аҟаҵара азҵаара ӡбахоит. Иахьатәи амш иалагӡаны иара убасгьы ареспубликатә хәышәтәырҭа аԥҟаратә ҟәшаҿы адезинфекциа мҩаԥыргоит. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, зыӡбахә ҳамоу ахәышәтәырҭаҿы мышқәак раԥхьа ахаҵеи ԥҳәыси акоронавирус рыхьит ҳәа шышьақәырӷәӷәаз. Урҭ ачымазцәа аҽыхәшәтәра иахысуеит Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы. Дара ахьышьҭаз аԥҟаратә ҟәша акәзар иаркын. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәылаҿы авирус здырбалауа рхыԥхьаӡара иацлеит. Жәаҳәарада, авирус аламырҵәаразы иахәҭоу аусқәа мҩаԥгоуп. Ҳуааԥсыра уи аганахьала иаадырԥшыроуп ахдырра ӷәӷәа. Убас Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа руаӡәк авирус шлымоу ала асоциалтә ҳақәа рҿы ианылҵеит. Иара убри алагьы аҵыхәтәантәи амшқәа рзы лааигәа иҟаз ауаа ргәы рҽанылҵеит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа изыхәҭоу аусбарҭақәа рҟынтәи ахылаԥшра шамоугьы, ҳтәыла ауааԥсыра даҽазныкгьы агәҽанызаара аадырԥшырц ахәҭоуп, убри аҟнытә аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Атәыла аҩныҵҟа аепидемиатә ҭагылазаашьа аҽахьаԥсахыз инамаданы, иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Ажәлар, шәхаҵкы! Дорогие соотечественники, обращаюсь к вам в связи с ухудшением эпидемиологической обстановки. Руководство страны осознаёт всю сложность положения. Мы понимаем, в какой ситуации оказались граждане из-за закрытия государственной границы. Но мы исходим из того, что не может быть у государства выше ценности, чем жизнь и здоровье граждан. Открыть государственную границу с Российской Федерацией в одностороннем порядке невозможно. Руководство Абхазии на постоянном контакте с российской стороной для выработки наиболее безопасного для жизни и здоровья граждан обоих стран решения. В ближайшее время это решение будет найдено. Руководство Абхазии предпримет меры для того, чтобы минимизировать для граждан последствия эпидемии. Я держу на личном контроле решение всех вопросов, связанных с защитой населения от коронавируса. С опозданием, но выплачивается заработная плата и осуществляются пенсионные выплаты. Друзья, в нашей истории бывали более сложные времена, но народ Абхазии проявлял мудрость, выдержку и с достоинством выходил из труднейших ситуаций. Уверен, что так будет и на сей раз. Прошу вас, дорогие соотечественники, проявить терпение. Подумаем о здоровье наших старших, наиболее уязвимых в условиях пандемии, поддержим наших врачей, находящихся на передовой в борьбе с этой опасной болезнью. Дорогие друзья, прошу проявить терпение. Главное — сохранить жизнь и здоровье граждан. Это превыше всего. Вопросы экономического и иного характера мы, несомненно, решим, объединив усилия. Благодарю за понимание. Ԥхынгәы 28 рзы Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар аль-Асад ихан аҿы дидикылеит Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәытаба. Аиԥылараҿы имҩаԥысит агәрагаратә шәҟәқәа реимдара. Шьамтәыла Ахада Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иганахьала аҳаҭырқәҵара аарԥшуа аԥсуа жәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Убри аан Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәытаба Шьамтәыла Ахада дахьидикылаз азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Иазгәеиҭеит аҩ-республикак ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа аҭоурыхтә ҵакы шрымоу. Иара убас ирылацәажәеит еиуеиԥшым азҵаарақәа, аиҳаракгьы аекономика, акультура, атуризм, аспорт рганахьала. Аиԥылара иара убас далахәын Шьамтәыла Арабтә Республика адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Аль-Муалем, атәыла ахада иусқәа рзы аминистр Мансур Аззам, Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра абжьгаҩ Џьанбо Агрба. Алахҿыхреи аччареи зцыз мшык. Иорданиеи Шьамтәылеи рҟынтәи Аԥсны инхо 50-ҩык ахәыҷқәа рзы ари амш еиҿнакааит ҳтәыла ахәҳәаахәҭра-ааглыхратә палата агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аӡҩыбжьа, Агәыӡера, Маҷара, Дранда, Аҟәа араион рҟынтәи ахәыҷқәеи аҭаацәеи рхы аладырхәт акаҳуажәырҭа «Афазендаҿы» имҩаԥысыз аусмҩаԥгатә. Ашҭа уахьынҭалоз ахәыҷқәа ирзыԥшын аниматорцәа. Ирзеиҿкаан аинтерес зҵаз апрограмма. Ҷыдала иааԥхьаз ашахмат азы Аԥсны Афедерациеи ахатә школ «Алашареи» рхаҭарнакцәа амастер-классқәа мҩаԥыргеит ахәыҷқәа рзы. Акциа аиҿкаара хықәкыс иаман зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы ацхыраара рыҭара. Ас еиԥш иҟоу акциақәа Аԥсны ахәҳәаахәҭра-ааглыхратә палата азы итрадицианы иааиуеит, уи раԥхьатәи аиҳабы Геннади Гагулиа ибзоурала. Ахәҳәаахәҭра-ааглыхратә палата атрадициа ҳасабла есышықәса имҩаԥнагоит агәыҳалалратә акциақәа. Ҳазҭагылоу аамҭа даараӡа ҷыдала иуадаҩу аамҭоуп, уажәы еиҳараӡак ҳаицхыраароуп, ҳаидгылароуп. Ҳара ҳашьцәа, ҳџьынџьуаа, зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳашьцәа, дара рыԥсҭазаара арманшәаларазы, насгьы адаптациатә процесс армариаразы ҳара ҳнапы еибаркны ҳрыдгылароуп, аимадареи ацхыраареи ҳмырӡроуп. Иахьа еизаҳгаз ахәыҷқәа, дара зегьы Аԥсны аҵеицәа роуп, ҳара ҳхәыҷқәа роуп, дара еилаҳхӡом. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, апалата аусзуҩцәа рхәыҷқәагьы рхы аладырхәуеит абри акциа. Хықәкы хадас ҳара иҳамоу дара реибадырра, реибабароуп, ус еиҳа агәыбылрагьы рызцәырҵуеит дара-дара еибабалар. Насгьы ҳара агәыӷра ду ҳамоуп Аԥсны иҟоу аусбарҭақәагьы зегьы убыс еиԥш иҟоу акциақәа ма агәыҳалалратә мшы мҩаԥыргалоит ҳәа. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы жәлар реизарахь кандидатк иаҳасаб ала Леиба Ҭамаз Гаврил-иԥа иқәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы иҭагалоуп. Ԥхынгәымза 12 рзы Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иқәгылаз акандидатцәа рахьтә аӡәгьы иахәҭаз абжьы имоуӡеит. Убри инамаданы, алхратә комиссиа ахада аӡбамҭала уаҟа аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит цәыббрамза 13 рзы. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рзы аминистрра адырра злаҟанаҵо ала, Урыстәылатәи иара убас аԥсуа тәанчахәқәеи зауа ҳазҭоу ашықәс нанҳәамза инаркны акартақәа рыла атәанчахәы рыҭара аанкылахоит. Атәанчахәы амырхырц рылшоит аҵәахырҭатә банки, иара убас егьырҭ аусҳәарҭақәеи рҿы хаҭала инеины. Уи аан ирымазароуп рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәи акартақәеи. Ҳқыҭақәа рҟны иахьа ирацәаҩуп махәҿала адгьыл иқәаарыхны зҭаацәа ныҟәызго, зыуа, зҭынха ирыцхраауа анхацәа. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, урҭ рцақәеи рыҩцарақәеи ҭәуп, арахә-ашәахә рацәаны ирымоуп. Ааигәа ас еиԥш иҟоу анхаҩы ишҟа имҩахыҵит ҳкорреспондентцәа. Ицәырҵыз ачымазара бааԥс иахҟьаны ауааԥсыра реекономикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Ҳәарада, уи рныԥшит Аԥсны инхогьы. Абиԥара аиҳабыра иаҵанакуа ибзианы иргәалашәоит аԥсуа-қырҭуатә еибашьра анцоз, уи ашьҭахь иҟаз аблокада раан ҳанхацәа ирылшаз. Усҟан аӡәгьы амла дамгеит. Сынтәагьы уаанӡатәи ашықәсқәа ирҿырԥшны адгьыл ақәаарыхра зҽазызкыз иаҳа ирацәаҩуп. Ҳара аҭыхрақәа ахьымҩаԥаагоз Лыхны ақыҭан инхо Константин Џьугелиа ибаҳча, иқәаҵа, иуҭра убла аргәырӷьоит. Еиуеиԥшым ашәыра, уҭраҭыхқәа зегьы араҟа иубоит. Ҳәарада, уи аҭаацәеи дара рыуацәеи фатәык аҳасабала рхы иахьадырхәо адагьы, ахашәала бзиа рзаанашьҭуеит. Еиҳарак мышқәак рыла зҿыхра иалаго акырпыжә. Абра акырпыжәҭра ҳахгылоуп, ианбаҟало, ахыхра уанбалаго? Абри мчыбжьык, жәамш егьи рашьҭахь иҿыхратә иҟалозар ҳауп са агәыӷра шсымоу, егьи абжьара уажә иахьатәи азыҳәан иҟалаӡам. Иҟалоит ҳәа угәы ианбаанаго, абри зны-зынла ианаархәо, уа иҟалом акырпыжәқәагьы инарықәшәо, уара Егьараан акырпыжә иҟалом, уи баша ичмазаҩ ҟалахьеит, аха абри сзиуит ҳәа сара аӡә дысзымааист. Аха иара акырпыжә ианбаҿухо? Ианбаҟалоит ҳәа ианбоуԥхьаӡо? Иҟалеит ҳәа абри аӡӷа хәыҷы иамоу, иахьынӡа иҩахьӡа иҟалоит, абӷьы кашароуп. Макьаназы уже абри аҽазнакуеит, абри даҽа мчыбжьык, жәамш рҟынӡа абри уаҳа иуфаратәы изыҟалаӡом. Аӡәы инаганы иҭаны агәнаҳа. Акырпыжә аарыхра унапала акы ишьҭеиҵои? Акырпыжә аарыхра сара саҿуижьҭеи, иашаны уаҩы дацәажәозар, сара схы ааздыруеижьҭеи 50 шықәса иреиҳаны саҿы иҟасҵоит. Еиҳа иреиҳаны ианбаарыххьеи шықәсык? Иаҳа ираҳахьаны ианаасырхиуа ашықәс сгәалашәақәом, аха абри ачаиқәа ԥхашҭаны, абарҭ ачаиқәа ҵхрагьы ҳаналага, азин анҳау, убысҟан ирацәаны иаласҵон, ирацәаны иаасырхуан. 30 инаркны, 35, 40 рҟынӡа тонна, уара ари иабоуго ҳәа егьаҩы исарҳәахьан. Нас иархәозу укарпыжә? Акарпыжә аахәара, иахьа изгаз адырҩаҽны, ма иҩызак дааишьҭуан, ма иара дааир дааит акәымзар, шамахамзар, абазар аҿы илазгаз, шамахамзар, шьҭахьтәи иргьежьны, алунка аажны иҟаҵаны, ажәыруац асҭоит, аџьмаруац асҭоит, убри ала ирҭәны иҟаҵаны, нас хахь анышә ақәԥсаны иара ласҵоит. Аџьмаруац рацәаны исыман, ҩбаҟа машьына иақәԥсаны иҟасҵеит. Абраҟа иҳәатәуп Константин Џьугелиа дшаманшәало аихаҳара. Есышықәса гәаӷьк Аԥсны еиуеиԥшым ашәырхқәа еихеиҳауеит. Урҭ аиҭаҳатәқәа Гәдоуҭа араион анҭыҵгьы ирдыруеит. Инаамҭоу аџьармыкьа иҟны иҭиуеит, ирацәаҩуп иҩны иааны изгогьы. Ара еихысҳараны иҟоу иахьазы ирацәаны исымоуп, аԥҳәысасса, аҵәассасса сымоуп, атама еихаҳатәы сымоуп, гәаӷьла иҟало сымоуп. Гәаӷьла иҟало уи аихаҳара аҭахӡам, егьи еихаҳатәу атамасса ыҟоуп. Аҵәа еихаҳаны исымоуп ирацәаны. Ацәа ԥыҭк ыҟоуп, аԥҳәаса ԥыҭк ыҟоуп. Ахәырма згар зҭаху зегьы, абри аҟьаԥс умоума, абри апомидорни ҳәа ззырҳәо, иара урысшәала плоский рҳәоит. Убри ауп абыржәы. Избан иара уи ҳәа изашьҭоу? Убри иаҳа иплотниуп, икьакьоуп, нас анакаакра азыҳәан ахара иргозаргьы ауат, ааигәа акәзаргьы лассы иԥхашьҭахаӡом, агьама бзиоуп, ишыҩаҵәо ирфар, иуфаратәгьы иҟоуп, убри азыҳәан ауп зегьы ишырҭаху. Абыржәы заҟа умои абри? Абыржәы иахьагьы абра 1500 ыҟоуп, амнахьы 300 ыҟоуп, 1800 рҟынӡа иҟоуп. Зегьы иреиӷьуп, ноиабр 20 инаркны, декабр нҵәаанӡа еиҭоуҳауп. Избан? Иаҳа азҳараҿы ибзиоуп, ари март азы иеиҭоуҳа, азҳара кәадахоит, уамак азҳаӡом, нас абри аарҩара иқәнакуеит, иалҩаар алшоит, иеиҭоуҳауп. Константин Џьугелиа инхамҩа иҟнытә иаҳа инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит иаарласны иҟало адырраҭара «Аӡыхь» аҭыжьымҭақәа руак аҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афатәи ажәтәи ақыҭанхамҩа рзы иеиду амилаҭқәа реиҿкаара ахеилаки Европатәи аилазаареи еицымҩаԥырго апрограмма инақәыршәаны, аҵиаақәа рыхәшәтәразы тоннак ахәшә Аԥсны еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи арахәааӡаҩцәеи ирызшан. Иара убас 200 литра афунгицид ҳәа изышьҭоу ахәшә хкы амармалташьтә ԥты ақәхразы. Иаанхаз 600 литра рызшахоит аарыхра знапы алаку. Аԥсныҟа иааго ахәшәқәа аҵиаақәа рыхьчаразы амаҵзурақәа ирыҭан. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә аусхкырацәатә коллеџь абитуриентцәа рҟынтәи ашәҟәқәа рыдкылара иацнаҵоит. Ари аколлеџь аҿы иазыҟарҵоит еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Дара хықәкыла ахәыҟаҵаҩцәа, акондитерцәа, абарменцәа уҳәа акрыфарҭақәа рҿы аус зуло азҟазацәа роуп. Иҟоуп занааҭқәак рыла шықәсык иалагӡаны арҵара анахдыркәшо, иҟоуп ҩышықәса иахьазыҟарҵогьы. Араҟа аҵаратә процесс латәаратәи латәарадатәи аҟәшақәа рыла имҩаԥысуеит. Сынтәа раԥхьаӡа акәны иаларгалеит ачаӡҩы изанааҭ. Аколлеџь аҭаларазы арзаҳалқәа рыдкылара мҩаԥысуеит нанҳәа 23-нӡа, анаҩс еиҿцәажәарыла абитуриентцәа аҵараиурҭа иахырыԥхьаӡалоит. Адокументқәа алаҵара ҳала иалагахьеит, шьҭа жәамш, жәохәымш ҵуеит ҳаҿижьҭеи, 20-ҟа арзаҳалақәа аларҵахьеит, аха иааиуеит, ирацәаҩны иадҵаалоит, иаҭаху справкақәа, заявлениақәагьы раҳҳәоит, иаҭаху аҭел иаҳзасуеит ирацәаҩны, сара сгәы иаанагоит, 100-ҩык инеиҳаны иҳадҳкылап ҳәа. Ҳара иҳамоуп аповарцәа, ҳара иҳамоуп акондитерцәа, ҳара иҳамоуп абухгалтерцәа, ахәаахәҭыҩцәа, атовароведцәа, нас иҳамоуп ешьа ҽакы факультет экспертиза качества потребительских товаров. Уигьы аҿыцны иааҳартит, макьана Аԥсны уи аӡәгьы иҟаӡам. Шәара ижәдыруеит, уи изаасыртызгьы убриоуп. Иахьа ирҭиуа атовар зеиԥшроу гәазҭо, ҿыцшәа ҳамазар ҳҭахуп, ишгәарҭо, ишыҟарҵо зегьы амагазинқәа рҿы иахьа шәнеир ижәбо атовар ықәуп, аха срок годности рашәҭ ихымԥо, ихымԥо гәазҭогьы убригьы аҿыцны иааҳартуеит сынтәа. Амра анҭашәалак, абас ахьӡуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр иқәнаргылаз аспектакль ҿыц. Уи аӡыргара мҩаԥысуеит ԥхынгәы 28-29 рзы. Артур Лоренц иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль режиссиорс дамоуп Есма Џьениаԥҳа. Ақәыргыламҭаҿы ишьҭыху азҵаарақәеи ахәаԥшцәа ишрыдыркылази анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иазхоуп, иазха! Шәарҭ, ҿаԥырҳацәқәа! Шаҟантә ишәасҳәахьеи, шәаҟәыҵ, шәцәыҵыԥхьаҭ! Амра анҭашәалак, ари апиеса Витсаидтәи аҭоурых ала иқәыргылоу спектакльуп. Иара ианыԥшуеит аиӷара зыбжьоу ҩ-гәыԥк реибарххарақәа. Урҭ аиммигрантцәеи апуерториканеццәеи рхаҭарнакцәа роуп. Уи инаҷыданы, ҩ-гәыԥк реимак-реиҿак иагәылиааит абзиабара, уи иатҟәаз арԥыси аҭыԥҳаи рцәаныррақәа ирыцын ачҳареи аилибакаареи, аха рыкәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы идырҵабыргуан урҭ рыбзиабара шынасыԥдаз. Бзиа еибабо Мариеи Тонии ррольқәа нарыгӡоит Лана Гергиаԥҳаи Мурҭаз Гогиеи. Нарука! Уаҳа саангылар ҟалаӡом, уҟәыҵ. Сара сшәаӡом. Урҭ рнеишәақәа аԥсуа, ԥсуа. Аҵх. Буэнос Айрес. Аспектакль еиуеиԥшым ахҭысқәа аанарԥшуеит, убри аҟнытә аамҭак азы ахәаԥшыҩцәа рыччабжь азал иҩныҩуеит, аамҭак азы ахәыцра згәылыжжуа аҭынчра иамҽханакуеит. Ақәыргыламҭа ашәақәеи акәашарақәеи рыла ихеибарҭәаауеит. Асценаҿы зҟазара аазырԥшуа актиорцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥышәа змоу реиԥш Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актиортә ҟазара аҟәша астудентцәагьы. Есма Шугьенԥҳа ари аспектакль аҿы ахәмаррала лдипломтә усумҭа лыхьчоит. Аиаша шәасҳәап, абри ароль инасыгӡоз исцәыуадаҩхеит ҳәагьы сзыҳәаӡом, аха абри характерла иара иаҳа исзааигәоуп. Иахьа дипломтә усумҭа хырсыркәшеит. Ԥшьышықәса аҵара ҳҵон абри Софа Хынтрыгә-иԥҳа лҿы. Абри ԥшьышықәса ахыс иаҳҵоз зегьы абыржәы иааҳарԥшит, ароль хадақәа руак насыгӡоит. Сара исыман сценак зегь реиҳа сзыцәшәоз, иара убри ибзиангьы имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Иқәыргылоу аспектакль ҿыц режиссиорс дамоуп Есма Џьениаԥҳа, атеатр аҿы ари лара раԥхьатәи лусумҭоуп. Есма иазгәалҭоит актиорцәа ррольқәа лгәы иақәшәо ишынарыгӡаз. Ҩышықәса раԥхьа абри аидеиа ҳазцәырҵит. Атеатр аиҳабыра, асахьаркыратә напхгаҩы Софа Агәмааԥҳа, нас адиректор Аслана Ианыкь исыдыргалеит абас еицырдыруа, адунеи зегьы аҿы ибзиа ирбо, еицырдыруа амюзикл Вестсаидтәи аҭоурых. Аиаша уҳәозар, аԥхьа сшәеит, избан акәзар, амюзикл еицырдыруа, ҳамчқәа зхароу, ашәаҳәареи, акәашареи, нас адраматә хәмарреи, иҳаӡбеит, мюзикл акәымкәан, пиеса ҳасабла идҳарбар ҳахәаԥшцәа. Исҭахуп, ҭабуп ҳәа расҳәарц зегьы, избан акәзар, сара сгәы иҭакыз, сара ишызбоз абри аспектакль ироуеит алшара, адырбара. Амра анҭашәалак, аӡыргара иаҭааз ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара зеиԥшраз, дара еиҳа иалыркааз, ргәаҿы иаанхаз ҳзеиҭарҳәеит. Даара агәахәара дуӡӡа ҳауеит иахьа ҳазхәаԥшыз, даара ибзиоуп аԥсуа жәлар рҟынӡа инагазар, аиӷара шыбзиам, абзиабара зегь шахәышәтәуа. Сгәы иаанагоит, аҿар еиҳа иаднагалап, иадгалакәатәуп абарҭ ҩызцәа ахәылԥазқәа рыхдырра бзиахарц. Сара ирыдысныҳәалар сҭахуп аколлектив зегьы, раԥхьа днаргыланы Есма Џьениаԥҳа, абри еиԥш агәаӷьра дуӡӡа ахьаалырԥшыз, ари имариам музиклуп, ара аԥсуа театр аҿгьы аарԥшра усҟак имариамзар ҟалап, абарҭ амузыкақәагьы ирацәаны иахьыҟоу. Абаҩхатәра дуӡӡа аалырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит Есма. Актиорцәа ихәмаруа зегьы гәык-ԥсыкала, ргәы-рыԥсы зегьы аӷра адҵәаны иҟоуп рхаҿсахьақәа ҳәа сгәы иаанагоит. Классика есымша ашьҭыхрагь уадаҩуп, ахәмаррагь уадаҩуп. Ара иазгәаҭатәуп астудентцәа, араушьҭымҭацәа шалахәыз, аиҳабыратә биԥара рхаҭарнакцәа иалаз ибзиаӡаны ихәмарит, астудентцәагьы рҽазыршәоит. Аспектакль «Амра анҭашәалак» аӡыргара мҩаԥысуеит ҩымш, ԥхынгәы 28-и 29-и рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, Гәымсҭатәи Аргәыни Лагәлааи рымҩадуқәа рҿы ицо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, аҳабла ҿыци Колос иаҵанакуа Ҭраԥшь имҩадуи рҿы аӡырышәтә аанкылахоит уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы ахәылбыҽха 20 сааҭ рҟынӡа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 19 24, ҽынла 25 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.